de tu sueño roto en la vida. Y que tu vida está en los sueños. Por tu aliento tenemos imagen. Nos haces templo de tu promesa y ahora te clamamos. Escúchanos, Dios de aquel Pentecostés, date a tus hijos otra vez. Regálanos tu espíritu, Señor. Sé como el viento que libremente mueve y anima dándonos fuerza. Revive el fuego que dio tu llama. Y convencenos de tu palabra y danos coraje para salir. Dios de aquel Pentecostés, date a tus hijos otra vez. Regálanos tu espíritu, Señor. Hacenos uno para tu gloria. Y que tu gloria nos transfigure. Que con tus sones nos acompañes. En el camino de ser testigos, danos de alimento a Cristo. Dios de aquel Pentecostés, date a tus hijos otra vez. Regálanos tu espíritu, Señor. Dios sea que el Pentecostés, date a tus hijos otra vez. Regálanos tu espíritu, Señor. Regálanos tu espíritu, Señor. Regálanos tu espíritu, Señor. Dios te bendiga, hermano. Bendiciones, bienvenido a este siguiente Jericó Día Acción de Gracias. Darle gracias a Dios, reconocer a Dios, es de lo más grande que el hombre puede hacer. Darle a Dios un homenaje de acción de gracias. Dios espera nuestra acción de gracias, porque decirle gracias es acoger y reconocer su bondad en nuestras vidas, en nuestros corazones. Nunca te canses de darle gracias a Dios, porque Dios es infinitamente bueno, más de lo que puedes imaginar, más que lo que puedes pensar. Tu vida cambiará en el momento que creas que Dios es bueno, en el momento en que te abras a ese amor eterno, a ese amor incondicional, personal, a ese amor fiel. En el momento en que puedas creer, en ese momento, el amor de Dios comenzará a fluir a tus entrañas, a tu vida y a todo tu ser. Cree en el amor de Dios. Hoy estamos aquí para decirle a Dios gracias
precisamente por ese amor. Tal vez lo experimentamos grandemente, tal vez muy poco o nada, pero hemos de agradecer, hemos de reconocer. En la medida en que agradecemos, ese amor se hace más palpable, se hace más vivo en cada uno de nosotros. Démosle gracias a Dios y nos daremos cuenta a través de este Jericó que Dios es inmensamente bueno y que merece nuestra gratitud. Vamos a ir a las primeras páginas. Falta que esté enumerado. Creo que se pasó eso. Pero vamos a las primeras páginas. Gracias, solo gracias. Vamos a leer lo que tenemos como introducción. Si aprendemos a agradecer, nos daremos cuenta que nuestro corazón aumenta el deseo de servir, es decir, de donarse. Hoy puede tener más sentido la frase, en vida, hermano, en vida, después de la experiencia. Siempre suele suceder así, que vamos aprendiendo en el camino y que hay que estar despierto para que nuestros prejuicios o nuestras ocupaciones no nos permitan pasar de largo frente a quien nos está pidiendo un te quiero o simplemente deseando que alguien lo valore para poder dar más. Es verdaderamente una fortuna desear estar despierto aun cuando las cosas no van como uno desearía. Lo importante es saber dar gracias, vivir en gratitud, porque todo es regalo, todo es don. Un periódico italiano comenta que el Papa Benedicto XVI es el Papa de las gracias, porque a todos les da las gracias, a los gendarmes que lo custodian, a su secretario, al que le abre la puerta, a la que le pasa un vaso de agua. ¡Qué maravilla! Si aprendemos a dar las gracias, creo que nos cambiaría la vida y hasta los estados de ánimo. Recibimos tanto y damos tan poco. Se nos regala un nuevo día. Se nos regalan las manos con estos dedos que teclean mis ideas y las van esculpiendo en la pantalla de la computadora. Y mis palabras como huellas llevan una dirección. Son para alguien. Se nos regala la tecnología y cada instante un poco de aire para seguir viviendo. Se me regala la fe y la esperanza sin mérito alguno. Y bien sé que doy muy poco. Por eso tengo deseos de agradecer. Gracias sería una nueva palabra que podíamos agregar a nuestro diccionario diario. Pero no solo decirlo. Es necesario que esa palabra nazca del silencio, después de tomar conciencia que somos consentidos de Dios, que se nos regala Él mismo en cada Eucaristía, en cada Evangelio. Es curioso, pero también Dios nos da las gracias porque nos bendice, o sea, bendice, porque habla bien de nosotros. Y cuando damos gracias se multiplican las bendiciones y tenemos más para repartir. Y regalando lo que Dios nos da, más crecemos, somos más cristianos, somos más divinos. Si aprendemos a agradecer, nos daremos cuenta que nuestro corazón aumenta el deseo de servir, es decir, de donarse. Decir gracias a cada regalo nos conduce a la paz y a la alegría. Y es que en el mundo siempre hay más bien que mal, hay más personas buenas que malas. Y a nosotros Dios nos ha rodeado de personas maravillosas. Es cierto que tenemos heridas, pero son buenas. Yo mismo soy una persona herida que busca bálsamo para sus heridas. Y solo en la gratitud va uno encontrando la alegría siempre nueva del que se encuentra con la sorpresa del regalo. Ser consciente de que hoy puedo caminar. ¿Cómo lo he de agradecer? Darme cuenta que puedo ver, ¿cómo he de agradecer? Darme cuenta que puedo ir. Todo es regalo, todo tiene su encanto,
Todo tiene su sorpresa, porque el amor hace nuevas las cosas. El amor hace eterno el instante. Y es desde ahí donde puedo agradecer. Gracias. La palabra puede no decirnos nada, pero unida a nuestra existencia puede decirlo todo, porque toda nuestra vida será justamente eso, una acción de gracias. Después de todo, la misma Eucaristía es eso, acción de gracias. Toda la vida como un don, pero es cierto que hay que pasar por la experiencia de la ausencia del don para darse cuenta del valor de la presencia. Es necesario vivir la ausencia del don para ser consciente de que nada nos corresponde como mérito, que he correspondido muy poco para lo mucho que se me ha dado. Vivir la gratitud puede cambiar nuestra vida y nuestra manera de ver la vida. Y no lo digo como una autoayuda, sino como la realidad misma de la existencia que veo dibujada en la existencia de Cristo y en su oración. Gracias, Padre, porque así te ha parecido bien, o en la misma actitud de Job, si de Dios recibimos los bienes, ¿por qué no hemos de aceptar los males? Dios nos quiere libres, y un corazón agradecido no está atado a la criatura, porque bien sabe que no es dueño, sino solo administrador de todos los bienes que Dios le ha querido compartir. Y hemos de dar gracias también por nuestras limitaciones que nos hacen vivir en la realidad humana y no angelical, y que nos permite vivir en humildad, sabiendo que no merecemos, sino que todo se nos da por amor. Y es verdad que Dios no se entrega a nosotros en pedazos, sino que se da totalmente, y a pesar de nuestras miserias, Él sigue hablando bien de nosotros y nos sigue bendiciendo. Por todo lo anterior, qué bueno que hoy tengo la oportunidad de decir gracias por compartir así como soy, sin ese afán de llenar expectativas, sin ese afán de perfeccionista, ni con la inquietud del deber ser, simplemente ser y ser lo que se es. Que nuestra vida sea eucarística y al final sea una acción de gracias, y podamos dejar esta vida con estas palabras: gracias, Padre, porque así te pareció bien. Hermanos, pues es tiempo de dar gracias en este tiempo de la octava de Navidad, en la cual celebramos este grande don de Dios a la humanidad. Nos ha dado un Salvador, nos ha dado a su Hijo, se encarnó, está de nuestra parte, es nuestro abogado, es nuestro defensor. En las circunstancias en las cuales te encuentres, Jesús está de tu parte, se encarnó por ti, para ti. Es la manifestación más grande del amor de Dios para contigo. Tanto amó Dios al mundo que le entregó a su Hijo único, para que todo aquel que crea en Él no perezca, sino que tenga la vida eterna. Hermano, que siempre que veas a Jesús, puede ser a Jesús niño encarnado o a Jesús ya adulto, sábete que es por ti, es por mí, es por nosotros, es por nuestra salvación. La palabra de Dios dice que ya no hay condenación para los que estamos en Cristo Jesús, que las cosas viejas han pasado y que todas son hechas nuevas. Dejemos a Jesús que entre en nuestras vidas. Darle gracias es dejarlo que entre en nuestras vidas, pues, porque es reconocer su salvación, es reconocer toda su obra por todos y por cada uno de nosotros. Comencemos, hermanos, en nuestro manual. Si no lo tienes, pídemelo. Mi teléfono está ahí en la pantalla. Te lo enviaré. Comencemos este primer día por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos. Líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Le pedimos a Dios perdón por no darle gracias. ¿Cuánto tiempo hemos vivido? Más bien nos hemos quejado, nos hemos murmurado, le hemos echado en cara tantas cosas. Hemos sido ingratos con Dios. Él que es bueno, nosotros lo tratamos, ¿verdad? Muy mal, de lo peor.
Dios es bueno, infinitamente bueno. Y estamos aquí para reconocer esa bondad. Le pedimos perdón con el acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, mi poderoso Creador, mi dulce Padre y mi piadosísimo Redentor, aquí tienes postrado a tus pies a este hijo pródigo que tantas veces ha malogrado el patrimonio de tu gracia con enormes pecados. Me cubro mi rostro, Dios mío, porque apenas me atrevo a levantar mis ojos para mirarte, aterrado con el asombro, con el asombroso número de mis pecados. Mas, ¿a quién iré, bien mío, sino al que me dio el ser y derramó por mí toda su sangre? Me levantaré y me iré al Padre. Te digo como el primer pródigo. A ti pues vengo con la certeza de que me esperas con los brazos abiertos para abrazarme y regar con dulces lágrimas mi cuello. Si para esto quieres también mi llanto de sangre viva, quisiera yo formarlo y darte con esto un testimonio de mi verdadero arrepentimiento. Dale, Señor, firmeza a mis buenos propósitos para que, dejando ya de ser demonio por los vicios, sea por las virtudes un ángel puro, semejante a tu querido arcángel San Rafael. A ti, pues, me dirijo, príncipe gloriosísimo y ángel de la salud Rafael, para que a la vista de tus virtudes y excelencias salga con tu protección del abismo de mis vicios y miserias y merezca con esto el favor que solicito en este Jericó y que espero de aquel tu tierno corazón y fondo de caridad que forman tu carácter. Amén. Oramos a Dios. Le pedimos perdón. Que nos perdone, que nos lave, que nos limpie, que nos purifique, que tenga piedad de nosotros, que nos perdone por haber sido tan ingratos. Y ese es el pecado de la humanidad, la ingratitud, el no reconocer a Dios, el irse tras los falsos dioses, tras los ídolos, tras el poder, el placer y el tener. Arrepintámonos porque dejamos a Dios, nos olvidamos de Dios, olvidamos darle gracias, olvidamos que Él es bueno, infinitamente bueno. Hoy estamos aquí para reparar esos pecados de ingratitud. ¿Quién podrá engañar? ¿Cómo podré esconder la que me haces, Dios? Por más que hago el bien, sé bien que no está bien. Siento un vacío en mi corazón. Tantas veces me has llamado y mil veces te he ignorado. Tu amor no se ha cansado, esperas por mí. Perdóname, Señor Jesús, sé que esperas más de mí, sé que esperas más de mí. Perdóname, Señor Jesús, sé que esperas más de mí, sé que esperas más de mí. Perdóname. ¿A qué podré engañar? ¿Cómo podré esconder la falta que me haces, Dios? Por más que hago el bien, sé bien que no está bien. Siento un vacío en mi corazón. ¿Cuántas veces me has llamado y mil veces te he ignorado? Tu amor no se ha cansado, esperas por mí. Perdón.
mí. Sé que esperas más en mí. Perdóname, Señor Jesús. Sé que esperas más en mí. Sé que esperas más en mí. Perdóname, Jesús. Le pedimos a Dios perdón y lo glorificamos, lo exaltamos, cantamos su gloria. Te cantamos, Dios, porque tú eres el Dios de la gloria. Tú eres el Dios maravilloso, el Dios eterno. Tú eres el Dios invisible que te has hecho visible en Cristo, tu Hijo amado, al cual celebramos en estos días, en esta octava de Navidad. Te honramos, Dios, y cantamos con todos tus ángeles y con todos tus santos y con toda la humanidad. Cantamos tu gloria, Señor Dios. Bendito seas, alabado seas, glorificado seas, ahora y para siempre, Dios. Santo eres, santo, glorioso, poderoso, omnipotente. Eres tú, Señor Dios. Hemos sido creados, hermanos, para hacer alabanza de la gloria de Dios. Nuestro lugar está en alabar, en bendecir, en glorificar a Dios. Si eso hiciéramos, nuestra vida sería maravillosa. Nuestra vida sería gloriosa, porque eso es lo esencial y lo primordial. Pero nos desviamos en placeres, nos desviamos en egoísmos, nos desviamos con las seducciones del demonio. Nos desviamos por tantas cosas de lo esencial y lo principal, que es darle la gloria a Dios con todo nuestro corazón y con toda nuestra alma. Glorifiquemos a Dios. Démosle gloria. Canta la gloria. En la iglesia. Bendito seas por siempre, Dios. Gloria a tu nombre. Santo eres, santo eres. Gloria. Gloria al Señor que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Gloria al Señor que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Señor, te alabamos, Señor, te bendecimos, todos te adoramos. Gracias por tu gloria, gloria al Señor, que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Tú eres el Cordero que quitas el pecado. Ten piedad de nosotros y escucha nuestra oración. Gloria al Señor que reina en el cielo, en la tierra paz a los hombres que ama Él. Tú eres el Cordero que quitas el pecado. Ten piedad de nosotros y escucha nuestra oración. Gloria al Señor que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Solo eres santo, solo el Altísimo, con el Espíritu Santo
en la gloria de Dios Padre. Gloria al Señor que reina en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Y en la tierra paz a los hombres que ama Él. Vamos al Te Deum. A ti, oh Dios, te alabamos. A ti, Señor, te reconocemos. A ti, eterno Padre, te venera toda la creación. Los ángeles todos, los cielos y todas las potestades te honran. Los querubines y serafines te cantan sin cesar. Santo, santo, santo es el Señor, Dios del universo. Los cielos y la tierra están llenos de la majestad de tu gloria. A ti te ensalza el glorioso coro de los apóstoles, la multitud admirable de los profetas, el blanco ejército de los mártires. A ti la iglesia santa extendida por toda la tierra te aclama. Padre de inmensa majestad, Hijo único y verdadero, digno de adoración, Espíritu Santo defensor, tú eres el Rey de la gloria, Cristo. Tú eres el Hijo único del Padre. Tú, para liberar al hombre, aceptaste la condición humana, sin desdeñar el seno de la Virgen. Tú rotas las cadenas de la muerte, abriste a los creyentes el reino de los cielos. Tú, sentado a la derecha de Dios, en la gloria del Padre, creemos que un día has de venir como juez. Te rogamos, pues, que vengas en ayuda de tus siervos, a quien me redimiste con tu preciosa sangre. Haz que en la gloria eterna nos asociemos a tus santos. Salva a tu pueblo, Señor, y bendice tu heredad. Sé su pastor y ensálzalo eternamente. Día tras día te bendecimos y alabamos tu nombre para siempre, por eternidad de eternidades. Dígnate, Señor, en este día, guardarnos del pecado. Ten piedad de nosotros, Señor. Ten piedad de nosotros. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. En ti, Señor, confié. No me veré defraudado para siempre. Bendito eres, Señor, Dios de nuestros padres. Y digno de alabanza y glorioso por los siglos. Bendigamos al Padre, al Hijo, con el Espíritu Santo. Alabémosle y ensalcémosle sobre todas las cosas por los siglos. Bendito eres, Señor, en lo más alto del cielo. Y digno de alabanza y glorioso y ensalzado por todos los siglos. Bendice, alma mía, al Señor. Y nunca olvides sus muchos beneficios. Señor, escucha mi oración. Y llegue a ti mi clamor. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Oremos. Oh Dios, cuya misericordia es infinita e inagotable la bondad, damos gracias a tu divina majestad por los bienes que hemos recibido, implorando siempre tu clemencia para que, no abandonando a aquellos a quienes concedes lo que te piden, los dispongas para recibir las recompensas eternas. Oh Dios, que has instruido los corazones de los fieles con la luz del Espíritu Santo, concédenos según el mismo Espíritu conocer las cosas rectas y gozar siempre de sus divinos consuelos. Oh Dios, que no permites sea afligido en demasía a cualquiera que en ti espera, sino que atiendes piadoso a nuestras súplicas, te damos gracias por haber aceptado nuestras peticiones y votos, suplicándote piadosísimamente que merezcamos vernos libres de toda adversidad por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a bendecir nuestros objetos. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, te pedimos que te dignes bendecir y exorcizar estos objetos materiales y religiosos que tus hijos han traído para que se conviertan a través de esta bendición en sacramentales bendecidos y exorcizados de la Santa Iglesia Católica.
que tu Espíritu Santo bendiga, exorcice y penetre con su poder el agua, la sal, el aceite, camándula, rosarios, decenarios, escapularios, imágenes, estampitas, estatuas, cruces, crucifijos, medallas, argollas, libros, Biblias, incienso, velas, prendedores, medicamentos, de modo que las personas que consuman agua, sal y aceite y que lleven estos sacramentales sobre su cuerpo y los lugares donde estén expuestos reciban liberación y exorcismo. Las almas errantes y condenadas que entren a visitar estas personas y lugares sean colocadas nuevamente en el costado abierto de nuestro Señor Jesucristo. Ni Satanás ni ninguno de sus súbditos puedan entrar a molestar a estas personas y lugares llevando a cabo sus obras maléficas. Nadie más sufra la mordedura de la antigua serpiente, sino que nos sea devuelta la salud y aumentada. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Que esta mezcla de la sal y del agua se realice en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Si estos sacramentales les son robados y los pierden, si son usados para fines no santos, que se pierda esta bendición. Puedes tomar tu agua con mucha fe. Toma unos granitos mínimos, 2, 3, en tu lengua. Hagamos este cántico de los tres jóvenes. Criaturas todas del Señor, bendecida al Señor, ensalzadlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendecida al Señor. Cielos, bendecida al Señor. Aguas del espacio, bendecida al Señor. Ejércitos del Señor, bendecida al Señor. Sol y luna, bendecida al Señor. Astros del cielo, bendecida al Señor. Lluvia y rocío, bendecida al Señor. Vientos todos, bendecida al Señor. Fuego y calor, bendecida al Señor. Fríos y heladas, bendecida al Señor. Rocíos y nevadas, bendecida al Señor. Témpanos y hielos, bendecida al Señor. Escarchas y nieves, bendecida al Señor. Noche y día, bendecida al Señor. Luz y tinieblas, bendecida al Señor. Rayos y nubes, bendecida al Señor. Bendiga la tierra al Señor, ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendecida al Señor. Cuanto germina en la tierra, bendiga al Señor. Manantiales, bendecida al Señor. Mares y ríos, bendecida al Señor. Cetáceos y peces, bendecida al Señor. Aves del cielo, bendecida al Señor. Fieras y ganados, bendecida al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendecida al Señor. Bendiga a Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendecida al Señor. Siervos del Señor, bendecida al Señor. Almas y espíritus justos, bendecida al Señor. Santos y humildes de corazón, bendecida al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendecida al Señor. Ensalzadlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre y al Hijo con el Espíritu Santo. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo, alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a dar lectura al libro del Génesis. Podemos ponernos de pie. Dice así, del libro del Génesis. Al principio creó Dios el cielo y la tierra. La tierra estaba informe y vacía. La tiniebla cubría la superficie del abismo, mientras el Espíritu de Dios se cernía sobre la faz de las aguas.
Dijo Dios, exista la luz, y la luz existió. Vio Dios que la luz era buena, y separó Dios la luz de las tinieblas. Llamó Dios a la luz día y a la tiniebla y la llamó noche. Pasó una tarde, pasó una mañana, el día primero, y dijo Dios, exista un firmamento entre las aguas que separe aguas de aguas. E hizo Dios el firmamento y separó las aguas de debajo del firmamento de las aguas de encima del firmamento. Y así fue. Llamó Dios al firmamento cielo. Pasó una tarde, pasó una mañana, el día segundo. Dijo Dios, júntense las aguas de debajo del cielo en un solo sitio y que aparezca lo seco. Y así fue. Llamó Dios a lo seco tierra y a la masa de las aguas la llamó mar. Y vio Dios que era bueno. Dijo Dios, cúbrase la tierra de verdor, de hierba verde, que engendre semilla y de árboles frutales que den fruto según su especie y que lleven semilla sobre la tierra. Y así fue. La tierra brotó hierba verde que engendraba semilla según su especie y árboles que daban fruto y llevaban semilla según su especie. Y vio Dios que era bueno. Pasó una tarde, pasó una mañana, el día tercero. Dijo Dios, existan lumbreras en el firmamento del cielo para separar el día de la noche, para señalar las fiestas, los días y los años, y sirvan de lumbreras en el firmamento del cielo para iluminar sobre la tierra. Y así fue. E hizo Dios dos lumbreras grandes, la lumbrera mayor para regir el día, la lumbrera menor para regir la noche y las estrellas. Dios las puso en el firmamento del cielo para iluminar la tierra, para regir el día y la noche, y para separar la luz de las tinieblas. Y vio Dios que era bueno. Pasó una tarde, pasó una mañana. El día cuarto, dijo Dios, bullan las aguas de seres vivientes, y vuelen los pájaros sobre la tierra frente al firmamento del cielo. Y creó Dios los grandes cetáceos y los seres vivientes que se deslizan y que las aguas fueron produciendo según sus especies y las aves aladas según sus especies. Y vio Dios que era bueno. Luego los bendijo Dios diciendo, sed fecundos y multiplicaos, llenad las aguas del mar y que las aves se multipliquen en la tierra. Pasó una tarde, pasó una mañana, el día quinto, dijo Dios, produzca la tierra seres vivientes según sus especies, ganado, reptiles y fieras según sus especies. Y así fue. E hizo Dios las fieras según sus especies, los ganados según sus especies y los reptiles según sus especies. Y vio Dios que era bueno. Dijo Dios, hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza, que domine los peces del mar, las aves del cielo, los ganados y los reptiles de la tierra. Y creó Dios al hombre a su imagen, a imagen de Dios lo creó, varón y mujer los creó. Dios los bendijo y les dijo, Dios, sed fecundos y multiplicaos, llenad la tierra y sometedla, dominad los peces del mar, las aves del cielo y todos los animales que se mueven sobre la tierra. Y dijo Dios, mirad, os entrego todas las hierbas que engendran semilla sobre la superficie de la tierra, y todos los árboles frutales que engendran semilla os servirán de alimento, y la hierba verde servirá de alimento a todas las fieras de la tierra, a todas las aves del cielo, a todos los reptiles de la tierra y a todo ser que respira. Y así fue. Vio Dios todo lo que había hecho y era muy bueno. Pasó una tarde, pasó una mañana, el día sexto. Así quedaron concluidos el cielo, la tierra y todo el universo. Y habiendo concluido el día séptimo, la obra que había hecho, descansó el día séptimo de toda la obra que había hecho. Y bendijo Dios el día séptimo y lo consagró, porque en él descansó de toda la obra que Dios había hecho cuando creó. Esta es la historia del cielo y de la tierra cuando fueron creados, el día en que el Señor Dios hizo la tierra y el cielo. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Vamos a entonar un canto de acción de gracias a Dios.
Dios ha hecho todas las cosas para nosotros. Dios, al crearnos, hermanos, ha querido que seamos tan felices como Él. Y creó todas estas cosas para nosotros, para el ser humano, para que en la creación le contemplásemos, le adorásemos, nos diéramos cuenta de su grandeza, de su bondad. Dios es bueno, Dios es infinitamente bueno. Le alabamos, le bendecimos, le glorificamos, le exaltamos, ahora y para siempre. Mi Cristo, mi Rey, nadie es como tú. Toda mi vida quiero exaltar las maravillas de tu amor. Consuelo, refugio, torre de fuerza y poder, todo mi ser, lo que yo soy, nunca cesé de adorar. Canta al Señor toda la creación, honra y poder, majestad sea el Rey. Montes caerán y el mar rugirá al sonar de su nombre. Canto con gozo al mirar su poder, por siempre yo te amaré y diré, incomparables promesas me das, Señor. Mi Cristo, mi Rey, nadie es como tú. Toda mi vida quiero exaltar las maravillas de tu amor. Consuelo, refugio, torre de fuerza y poder, todo mi ser, lo que yo soy, nunca cesé de adorar. Canta al Señor toda la creación, honra y poder, majestad sea el Rey. Montes caerán y el mar rugirá al sonar de su nombre. Canto con gozo al mirar su poder, por siempre yo te amaré, diré, incomparables promesas me das, incomparables promesas me das, incomparables promesas me das, Señor. Te alabamos, Padre Celestial, te bendecimos, te glorificamos, te exaltamos. Gracias por habernos creado, por habernos dado la vida, por habernos hecho a imagen y semejanza tuya. Te pedimos perdón por no reconocer la grandeza, las maravillas que tú has hecho al crearnos, cuando muchas veces hemos deseado
morir. Perdónanos. Perdónanos porque si tú nos das la vida, es porque tiene que ser maravillosa. Tiene que ser hermosa. Gracias te damos porque vivimos, por la vida que tenemos hasta este momento, en las circunstancias que sean, con los problemas, con las enfermedades, con las dificultades. Dios, gracias porque vivo. Gracias porque ahorita puedo alabarte, bendecirte, glorificarte y exaltarte. Con todo mi corazón, con toda mi alma, Dios, te alabo, te bendigo, te exalto, te canto. Bendito seas, alabado seas, glorificado seas, ahora y para siempre, Dios. Gloria a ti, gloria a tu nombre. Dios no rechaza oración, oración es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar que Dios irá a hacer. Cuando levantas tus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba, en la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba, no importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas, manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, su victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Alaba a Dios, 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 alaba a Dios. Gente necesita entender que Dios está hablando. Cuando Él queda en silencio, porque está trabajando. Basta solamente esperar que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba, no importa, alaba, tu alabanza Él escuchará. Va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas, manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Alaba a Dios,
Dios, alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios. Seguimos con el credo. Confesamos, proclamamos nuestra fe. Nos adherimos al Dios trino y uno. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, y en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha del Padre, de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí vendrá a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Vamos a hacer este rosario, rosario a Dios Padre. El siguiente rosario para exaltar y dar alabanza a Dios Padre por su divina misericordia que nos ha mostrado por medio de Jesús nuestro Señor. Esta no es solo una ofrenda espiritual para dar gracias por algo concreto que hayamos recibido de Dios últimamente, sino para darle gracias por la divina, por la vida misma, por la esperanza de la salvación que nos ha concedido por medio de su Hijo unigénito, por hacernos hijos adoptivos suyos en Cristo, por derramar su Espíritu Santo en nuestros corazones y por muchas cosas más por las que hay que dar gracias a nuestro Padre Celestial. Este rosario es sumamente apegado a la liturgia de la Iglesia. Ya verás que usamos una oración muy importante de la misa, la doxología, la cual en el contexto de la liturgia es exclusiva del sacerdote, pero que podemos realizar como oración personal fuera de la celebración litúrgica para dar gloria a Dios Padre. Pasos a seguir. Se nombran los misterios dependiendo del día. El día de hoy es sábado. Meditamos los misterios de gozo. Pasamos directamente a la primera cuenta grande y ahí decimos: por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Y seguidamente decimos, fieles a la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. En este primer misterio meditamos la encarnación del Hijo de Dios, de nuestro Señor Jesucristo. Dice luego en las cuentas pequeñas, decimos 10 veces: gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno y es infinita tu misericordia. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el segundo misterio meditamos la visitación de la Santísima Virgen María a la prima Isabel.
por Cristo, con Él y en Él. A ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Fiel es la recomendación del Salvador y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos a decir, Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el tercer misterio meditamos el nacimiento de nuestro Señor Jesucristo. Por Cristo, con Él y en Él. A ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Cuarto misterio, la presentación de nuestro Señor Jesucristo al templo. Por Cristo, con Él y en Él. A ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Quinto misterio. El niño Jesús perdido, hallado en el templo. Por Cristo, con Él y en Él. A ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo. Todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal.
Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gracias, Padre, porque eres bueno. Y es infinita tu misericordia. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. La parte final. Padre de misericordia, por el inmenso, infinito e incalculable precio de la poderosa y preciosa sangre de tu Hijo, Jesucristo, Señor nuestro, te damos gracias, Señor. Padre de misericordia, por el inmenso, infinito, incalculable precio de la poderosa y preciosa sangre de tu Hijo Jesucristo, Señor nuestro, te damos gracias, Señor. Padre de misericordia, por el inmenso, infinito, incalculable precio de la poderosa y preciosa sangre de tu Hijo Jesucristo, Señor nuestro, te damos gracias, Señor. Hacemos esta letanía dándole gracias a Dios por todos los dones, beneficios que Él nos ha dado. A cada gracia decimos, te damos gracias, Señor. Por el don de la vida. Te damos gracias, Señor. Por tu amor infinito. Te damos gracias, Señor. Por tu eterna misericordia. Te damos gracias, Señor. Por tu justicia infinita. Te damos gracias, Señor. Por la concepción inmaculada de María, tu madre. Te damos gracias, Señor. Por su fiat y su amor. Te damos gracias, Señor. Por el nacimiento de tu Hijo en Belén. Te damos gracias, Señor. Por San José, su padre en la tierra. Te damos gracias, Señor. Por nacer en una familia. Te damos gracias, Señor. Por nacer en la pobreza. Te damos gracias, Señor. Por tu palabra y tu evangelio. Te damos gracias, Señor. Por el bautismo que nos hace hijos tuyos. Te damos gracias, Señor. Por tu entrega y tu presencia constante en la Eucaristía. Te damos gracias, Señor. Por la entrega de tu Hijo en Getsemaní. Te damos gracias, Señor. Por darnos a tu madre y hacernos hijos tuyos. Te damos gracias, Señor. Por la muerte y resurrección de Jesucristo tu Hijo. Te damos gracias, Señor. Por abrirnos las puertas del cielo. Te damos gracias, Señor. Por el sacramento de la confesión y el perdón de nuestros pecados. Te damos gracias, Señor. Por tus ángeles. Te damos gracias, por Señor. Por todos los ángeles. Te damos gracias, Señor. Por la sangre derramada de tus mártires. Te damos gracias, Señor. Por tu santa Iglesia Católica. Te damos gracias, Señor. Por el Sagrado Corazón de María. Te damos gracias, Señor. Por el Sagrado Corazón de Jesús. Te damos gracias, Señor. Por hacer nuestro corazón templo del amor entre el Padre y el Hijo, sagrario del Espíritu Santo. Te damos gracias, Señor. Por permitir que nuestro sufrimiento sea corredentor. Te damos gracias, Señor. Por todas las gracias y dones recibidos y nuestro consentimiento. Te damos gracias, Señor. Por mi filiación de hijo adoptivo de Dios. Te damos gracias, Señor. Por ser llamado a ser hermano de Cristo Jesús. Te damos gracias, Señor. Por la profunda amistad con el Espíritu Santo. Te damos gracias, Señor. Porque has infundido en mi alma la virtud teologal de la fe para creer con firmeza en ti. Te damos gracias, Señor. Por la virtud de la esperanza, por esperar contra todo obstáculo. Te damos gracias, Señor. Por derramar en mi alma la caridad y el amor. Te damos gracias, Señor. Por adornar mi alma con justicia, prudencia, templanza y fortaleza. Te damos gracias, Señor. Por acogerme dentro de una nueva familia. La familia de la Iglesia, el pueblo de Dios. Te damos gracias, Señor. Por imbuir e infundir en mi alma la gracia santificante. Te damos gracias, Señor. Por liberarme de la cruel atadura del maligno y darme la verdadera libertad de los hijos e hijas de Dios. Te damos gracias, Señor. Por acogerme en la barca de Pedro, que es la Iglesia Católica, en medio de las tormentas del mundo. Te damos gracias, Señor. Por abrir mi corazón para poder recibir tu gracia con verdadera humildad y un corazón agradecido. Te damos gracias, Señor. Por abrir el pórtico para recibir el más grande de los sacramentos, la Santísima Eucaristía. Te damos gracias, Señor. Por abrirme las puertas para un día alcanzar la vida verdadera en la patria celestial. Te damos gracias, Señor. Por darme a mi Madre Celestial, María Santísima, que es nuestra vida, dulzura y esperanza. Te damos gracias, Señor. Por permitirme a través de las gracias bautismales obtener la vida verdadera, la vida eterna en el cielo. Te damos gracias, Señor. Te damos gracias, Señor, por todos los dones
que de ti recibimos y te pedimos perdón por nuestra ingratitud. Te pedimos que sigas derramando tus dones sobre el mundo y que nunca permitas que nos alejemos de tu amor. Te lo pedimos por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén. Toma tu agua y cantamos a Dios acciones de gracias. Dale gracias a Dios por lo que nunca le diste gracias. Dale gracias por todas las cosas que Él te ha dado a lo largo de tu vida, en todos esos años, por todo, incluso. Dale gracias por lo adverso, por las dificultades, porque de alguna forma te hicieron crecer, unirte más a Dios, madurar. Señor, gracias. Gracias por todo. Gracias porque eres bueno. Te alabamos, te bendecimos y te glorificamos ahora y por siempre, Señor Dios. Has tomado en tus brazos y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. No sabré agradecerte lo que has hecho tú por mí. Solo puedo darte ahora mi canción. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Él abriste tu vida, entregaste todo ahí. Vida eterna regalaste al morir. Por tu sangre tengo entrada ante el trono celestial. Puedo entrar confiadamente ante ti. Para darte las gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. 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 Gracias, Señor. Gracias por mi vida, por mi historia, por mis padres, por mis abuelos. Gracias por mi árbol genealógico. Gracias por todas las cosas que me has dado, las que no me has dado. Gracias por todo mi historial, por toda mi vida, por todo lo que he vivido. Te doy gracias por toda gracia derramada. Gracias te doy hoy por todas las veces que no te he dado gracias, que no te he reconocido en mis caminos. Hoy doy gracias al Dios Todopoderoso, al Dios del cielo y de la tierra. Le alabo y le bendigo con todo mi corazón. Gracias por papá, por mamá,
por mis abuelos, por mis hermanos. Gracias te doy, Dios. Tú eres bueno, infinitamente bueno. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Hagamos la oración que sigue. Derrama, Señor, tu gracia sobre nosotros, que por el anuncio del ángel hemos conocido la encarnación de tu Hijo, para que lleguemos por su pasión y su cruz a la gloria de la resurrección. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Te pedimos, Señor, que nosotros, tus siervos, gocemos siempre de salud de alma y cuerpo, y por la intercesión de Santa María la Virgen, líbranos de las tristezas de este mundo y concédenos a las alegrías del cielo. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Dios todopoderoso y eterno, luz de los que en ti creen, que la tierra se llene de tu gloria y que te reconozcan los pueblos por el esplendor de tu luz. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Señor, tú has querido que la madre compartiera los dolores de tu Hijo al pie de la cruz. Haz que la Iglesia, asociándose con María a la pasión de Cristo, merezca participar de su resurrección. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oh Dios, que por la resurrección de tu Hijo, nuestro Señor Jesucristo, has llenado el mundo de alegría, concédenos por intercesión de su Madre, la Virgen María, llegar a alcanzar los gozos eternos por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida, por las intenciones del Santo Padre y del Obispo de este lugar. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Entonamos un canto. Seguimos alabando a Dios. Seguimos le dando gracias por todas aquellas cosas que Él nos ha dado, por su bondad, por su misericordia. Levanto mis manos, cierro mis ojos para proclamar tu nombre, Dios de poder. Levanto mis manos, cierro mis ojos para proclamar tu nombre,
Dios de poder. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Levanto mis manos, cierro mis ojos, proclama tu nombre, Dios de poder, digno de alabar. Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Digno de alabar, Señor, gloria y majestad sean a ti, Rey de la creación, por siempre. Amén. Veni Creator Spiritus, ven Espíritu Creador, visita las almas de tus fieles. Llena con tu divina gracia los corazones que creaste. Tú a quien llamamos Paráclito, don de Dios Altísimo, fuente viva, fuego, caridad y espiritual unción, tú derramas sobre nosotros los siete dones, tu dedo de la diestra del Padre, tu fiel promesa del Padre, que inspiras nuestras palabras, ilumina nuestros sentidos, infunde tu amor en nuestros corazones y con tu perpetuo auxilio, fortalece la debilidad de nuestro cuerpo. Aleja de nosotros al enemigo. Danos pronto la paz. Sé nuestro director y nuestro guía para que evitemos todo mal. Por ti conozcamos al Padre, al Hijo. Revélanos también. Creamos en ti su Espíritu por los siglos de los siglos. Amén. Gloria a Dios Padre y al Hijo que resucitó y al Espíritu Consolador, por los siglos de los siglos. Amén. Envía tu Espíritu y serán creados. Y renovarás la faz de la tierra. Oración, oh Dios, que has instruido los corazones de los fieles con la luz del Espíritu Santo, concédenos según el mismo Espíritu conocer las cosas rectas y gozar siempre de sus divinos consuelos, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Secuencia Veni Sancte Spiritus. Ven Espíritu Divino. Manda tu luz desde el cielo, Padre amoroso del pobre, don en tus dones espléndido, luz que penetra las almas, fuente del mayor consuelo, ven dulce huésped del alma, descanso de nuestro esfuerzo, tregua en el duro trabajo, brisa en las horas de fuego, gozo que enjuga las lágrimas y reconforta en los duelos, entra hasta el fondo del alma, divina luz y enriquécenos. Mira el vacío del hombre, si tú le faltas por dentro. Mira el poder del pecado, cuando no envías tu aliento. Riega la tierra en sequía, sana el corazón enfermo. Lava las manchas, infunde calor de vida en el hielo. Doma el espíritu indómito, guía al que tuerce el sendero. Reparte tus siete dones, según la fe de tus siervos. Por tu bondad y tu gracia, dale al esfuerzo su mérito. Salva al que busca salvarse y danos tu gozo eterno. Amén.
invocaciones al Espíritu Santo. Ven, oh Santo Espíritu, llena los corazones de tus fieles y enciende en ellos el fuego de tu amor. Envía tu Espíritu y serán creados y renovarán la faz de la tierra. Oración. Oh Dios, que has instruido los corazones de los fieles con la luz del Espíritu Santo, concédenos según el mismo Espíritu conocer las cosas rectas y gozar siempre de sus divinos consuelos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén, amén, amén. Toma tu agua. Padre celestial, te honramos y te alabamos. Estamos aquí reunidos en este día para glorificarte, para darte gracias por todos los dones, bendiciones, por todos los auxilios, socorros que nos has dado a lo largo de todo este año y de todos los años de nuestra vida. Agradecemos todas las bendiciones porque tú has sido infinitamente bueno con cada uno de nosotros. Recibe este homenaje de acción de gracias que te tributamos todos los que estamos reunidos a través de esta transmisión. Padre celestial, recibe este homenaje de acción de gracias. Estamos agradecidos contigo. Te alabamos, te bendecimos y te glorificamos con todas las fuerzas de nuestro corazón. Alabamos y bendecimos al Dios eterno, al Dios trino, al Dios uno, al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Gracias por la vida, gracias por la salvación, gracias por la creación, gracias por todas las cosas, Dios. Bendito seas, alabado seas. Te alabamos con toda la creación, te alabamos con todos los ángeles, con todos los santos. Te alabamos, Dios, con todos los que te alaban aquí en la tierra. Bendito seas, alabado seas. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Bueno es Dios. Entregaré
cantaré. Bueno es Dios. Y no me cansaré. Serle fiel, bueno es Dios. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Oración para dar gracias a Dios. Amado Dios, hoy me presento ante ti no para pedirte algo, sino para agradecer que eres un Dios bueno y bondadoso. Me regalas la vida, me das talentos y virtudes, y día tras día llenas mi vida de hermosas bendiciones. Señor, hoy te doy gracias por mi cuerpo, por el agua que tomo, por los alimentos, por la ropa que me viste, y por todo lo que tú me das. Gracias por mis seres queridos, por mis amigos, mis vecinos, mis compañeros de trabajo, y también gracias por mis enemigos. Te pido que a ellos les enseñes que el perdón es un acto de amor para uno mismo. Gracias por todas las cosas maravillosas que llegan a mi vida. Gracias a ti, porque tú todo lo puedes. Gracias por despojar de la desesperanza y las tristezas, sanándome desde lo más profundo de mi alma. Gracias también por proteger a las personas que amo y caminar con ellas, llevándolas por sendas de amor y bienestar. Amado Dios, te doy las gracias por este día y te agradezco a cada instante, porque eres un Dios lleno de amor, gracia e infinita bondad. Por favor, manténme siempre seguro. Aléjame de todo peligro, líbrame de todo mal. Protégeme de los enemigos y de las tentaciones, pues yo estoy dispuesto a dar todo de mí para poder ser útil a ti y a tu obra, Señor. Tú siempre estarás en mi vida y mi corazón. Permíteme estar alerta ante todo mal que se me presente y enséñame a escucharte siempre, pues tus sabios consejos son el norte que mi vida necesita. Y así como por tantos años me has colmado de bendiciones, espero poder seguir contando con tu presencia divina. Mi vida es para servirte a ti, Señor. Dame la dicha de servirte y permitirme seguir dando testimonio de tu bondad al mundo. Esta es mi oración de agradecimiento, y aunque nace desde lo más profundo de mi corazón, las palabras no bastan para demostrarte mi amor y mi fidelidad. Amén. Oración de agradecimiento a Dios. Señor Dios, una vez más damos las gracias por la oportunidad de estar contigo. Te pedimos que nos hagas sobrepasar cualquier cosa que hayamos elegido que nos mantendría rezagados o restringidos de conocerte. Elévanos de nuestras pretensiones y falsedades que hemos colocado delante de nosotros en la forma de juicios y conocimiento falso. Te pedimos que te lleves la ilusión para que nos asistas a pesar de lo que hayamos hecho. Nos acercamos a ti en gracia, a la puerta del perdón. Restaura nuestra dicha y nuestro valor para que podamos pasar cada día y lo que nos encuentre
conociendo las bendiciones de cada momento y estando contentos con lo que contemplamos como verdad eterna, aportamos nuestro entusiasmo para hacer lo mejor que podemos. Confiamos en que siempre estás con nosotros y que has preparado el camino. Nada hay en contra nuestro que vaya a prevalecer por siempre. Cualquier negatividad que encontremos no ha de prevalecer. Hemos resucitado en Cristo. El Espíritu Santo es nuestro compañero. Tú traes la mano del Señor para que nos acaricie, la fortaleza para que nos eleve, la vista para mirar tu rostro, la luz que nos permite ver la verdad y la sabiduría para saber que tu voluntad se ha hecho y encontramos paz eterna en tu amoroso abrazo. Enséñame, Señor, a decir gracias. Enséñame, Señor, a decir gracias. Gracias en distintos idiomas. Gracias a las distintas personas. Pero sobre todo, Señor, gracias porque existes. Gracias por tu Eucaristía. Gracias por tu madre. Gracias por todos y cada uno de tus hijos, mis hermanos, que día a día colocas junto a mí. Gracias, en fin, por amarme, por haberme enseñado a darte y a dar las gracias junto con todas tus criaturas, las que te las hayan dado antes que yo, las que no sepan y no contesten a tu amor, a las que ni siquiera se hayan enterado. Deseo desde ahora que mis palabras sean siempre y sencillamente estas. Gracias a todos y a ti, Señor. Gracias, muchas gracias. Gracias, Señor, por la paz. Gracias, Señor, gracias, Señor, por la paz, la alegría y por la unión que los hombres, mis hermanos, me han brindado, por esos ojos que con ternura y comprensión me miraron, por esa mano oportuna que me levantó. Gracias, Señor, por esos labios cuyas palabras y sonrisas me alentaron, por esos oídos que me escucharon, por ese corazón de amistad, cariño y amor que me dieron. Gracias, Señor, por el éxito que me estimuló, por la salud que me sostuvo, por la comodidad y diversión que me descansaron. Gracias, Señor, me cuesta trabajo decirlo, por la enfermedad, por el fracaso, por la desilusión, por el insulto y el engaño, la injusticia y la soledad, por el fallecimiento del ser querido. Tú lo sabes, Señor, cuán difícil fue y es aceptarlo. Quizá estuve a punto de la desesperación, pero ahora me doy cuenta de que todo esto me acercó más a ti. Tú sabes lo que hiciste. Gracias, Señor, sobre todo por la fe que me has dado en ti y en los hombres, por esa fe que se tambaleó, pero que tú nunca dejaste de fortalecer. Cuando tantas veces encorvado bajo el peso del desánimo, me hizo caminar en el sendero de la verdad, a pesar de la oscuridad. Gracias, Señor, por el perdón que tantas veces debería haberte pedido, pero que por negligencia y orgullo he callado. Gracias, Señor, por perdonar mis omisiones, descuidos y olvidos, mi orgullo y vanidad, mi necesidad y caprichos, mi silencio y mi excesiva locuacidad. Gracias, Señor, por dispensar los prejuicios a mis hermanos, mi falta de alegría y entusiasmo, mi falta de fe y confianza en ti, mi cobardía y mi temor y mi compromiso. Gracias, Señor, porque me han perdonado y yo no he sabido perdonar con la misma generosidad. Gracias, Señor, por indultar mi hipocresía y doblez, por esa apariencia que con tanto esmero cuido, pero que sé en el fondo no es más que engaño a mí mismo. Gracias, Señor, por disculpar esos labios que no sonrieron, por esa palabra que callé y esas manos que no tendí y esa mirada que desvié, esos oídos que no presté, esa verdad que omití y ese corazón que no amé. Gracias, Señor, por esa protección con que siempre me has preferido y te suplico muy encarecidamente por tu amor, disculpes mi silencio y cobardía. Gracias, Señor, por todos los que no te dan gracias, por los que no imploran de tu ayuda y por los que no te piden perdón. No abandones las obras de tus manos y que llenes mi vida de esperanza y generosidad. Señor, hágase tu voluntad y no la mía.
Gracias, Señor. Gracias te doy. Toma tu agua. Gracias por ser bueno. Gracias por amarme. Gracias por la cruz. Gracias por pagar por mí. Gracias por salvarme. Gracias por tu compasión. Gracias por tu luz. Gracias por tu vida. Como tú no hay otro. Como tú no hay otro Dios. Eres mi esperanza. Jesús, Jesús. Gracias por tu paz. Gracias por tu amor y todo lo que has hecho en mí. Como tú no hay otro. Como tú no hay otro Dios. Eres mi esperanza. Jesús, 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 como tú no hay otro, como tú no hay otro Dios, eres mi esperanza. Bendito seas, Dios. Alabado seas, glorificado seas. Recibe, Señor Dios, nuestra acción de gracias con todo el corazón, con todas nuestras fuerzas. Dios, te alabamos, te bendecimos. Reconocemos tu bondad. Reconocemos que has sido bueno. Reconocemos que eres misericordioso. Reconocemos nuestros pecados, nuestras faltas. Nosotros somos los que te hemos dejado a ti, manantial de aguas vivas, para convertirnos en aljibes agrietados, que no podemos retener el agua. Padre Celestial, te pedimos perdón por nuestra impiedad, por nuestra tibieza, por nuestra indiferencia, por nuestra lejanía. Hoy te decimos gracias con todas las fuerzas del corazón. Gracias, gracias, gracias por todo, por tantas cosas, por todas aquellas cosas que ni siquiera imaginamos, ni entendemos, ni comprendemos que tú haces a favor nuestro, porque tu bondad es grande, porque eres bueno, nos das mucho más de lo que podemos pedir o pensar, Dios. Bendito seas, alabado seas, glorificado seas tú. Ahora y por siempre, Dios, recibe nuestro corazón, recibe acción de gracias, recibe alabanza, recibe nuestra gratitud, Dios. Bendito seas, alabado seas, ahora y para siempre. Gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor.
Gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Cuando tus palabras llegan a nuestro corazón, gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Cuando tus palabras llegan a nuestro corazón, gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Cuando tus palabras llegan a nuestro corazón, gracias, Dios, tú nos inundas con tu amor. Cantar las misericordias del Señor. Gracias, Señor, por tus misericordias que me cercan en número mayor que las arenas de los anchos mares y que los rayos de la luz del sol, porque yo no existía y me creaste, porque me amaste sin amarte yo, porque antes de nacer me redimiste. Gracias, Señor, porque bastaba para redimirme un suspiro, una lágrima de amor, y me quisiste dar toda tu sangre. Gracias, Señor, porque me diste tu bendita madre y te dejaste abrir el corazón para que en él hiciese yo mi nido. Gracias, Señor, porque yo te dejé y tú me buscaste, porque yo desprecié tu dulce voz y tú no despreciaste mis miserias. Gracias, Señor, porque arrojaste todos mis pecados en el profundo abismo de tu amor y no te quedó de ellos ni el recuerdo. Gracias, Señor, por todas las cosas y por tantas que solo conocemos nada más tú y yo y no pueden decirse con palabras. Gracias, Señor, que te daré por tanto, que te daré por tantos beneficios. ¿Cómo podré pagarte tanto amor? Nada tengo, Señor, y nada puedo. Mas quisiera desde hoy que cada instante de mi pobre vida, cada latido de mi corazón, cada palabra, cada pensamiento, cada paso que doy, sea como un clamor que te repita, lleno de inmensa gratitud y amor. Gracias, Señor, por tus misericordias. Gracias, gracias, Señor. Amén, amén, amén. Donamos un canto al Señor. Gracias. Gracias por todo. Gracias por la vida que me das en este momento. A pesar de enfermedades, a pesar de problemas, a pesar de todas las circunstancias, estoy vivo y te alabaré y te bendeciré. Yo te doy con todo mi corazón las gracias. Oh Señor, entre los pueblos y te canto alabanzas entre naciones. Es muy grande tu amor, es grande hasta el cielo. Tu lealtad, tu fidelidad, hasta las nubes, exaltado.
sea Dios sobre los cielos y su gloria esté sobre la tierra. Exaltado sea Dios sobre los cielos. Te doy las gracias, oh Señor, entre los pueblos, y te canto alabanzas entre naciones. Es muy grande tu amor, es grande hasta el cielo, y tu lealtad, tu fidelidad hasta las nubes. Exaltado sea Dios sobre los cielos y su gloria esté sobre la tierra. Exaltado sea Dios sobre los cielos. Dios te salve, reina y madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clementísima, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Omnipotente y sempiterno Dios, que con la cooperación del Espíritu Santo preparaste el cuerpo y el alma de la gloriosa Virgen y Madre María para que fuese merecedora de ser digna morada de tu Hijo, concédenos que pues celebremos con alegría su conmemoración por su piadosa intercesión. Seamos liberados de los males presentes y de la muerte eterna por el mismo Cristo nuestro Señor. Amén. Acordaos, oh piadosísima Virgen María, que jamás se ha oído decir que ninguno de los que han acudido a tu protección, implorando tu auxilio, haya sido desamparado. Animado por esta confianza, a ti acudo, oh Madre, Virgen de las Vírgenes, y gimiendo bajo el peso de mis pecados, me atrevo a comparecer ante ti. Oh Madre de Dios, no deseches mis súplicas, antes bien escúchalas y acógelas benigna. Amén, amén, amén. Invocamos a la Virgen María con este canto. Apelamos a ti, Virgen María, que nos ayudes a dar gracias al Padre Celestial, a tu Hijo amado, al Espíritu Santo. Gracias te damos, Dios, con María, tu hija predilecta.
con tu madre y tu esposa, María. Para terminar esta oración, vamos a cantar el Magnificat. Vamos a proclamar junto con María las grandezas y las maravillas que Dios ha hecho en nosotros, en ella, en el mundo entero. Porque Dios es grande, a pesar del caos, a pesar de la oscuridad, las tinieblas y de todo lo que estamos viviendo. Dios es Dios, Dios es Dios y Dios reina. Dios reina, Dios no puede cambiar. Señor Dios, apelamos a ti, a tu grandeza. Cantamos que eres grande y que eres maravilloso, como la Santísima Virgen María lo ha proclamado. Aleluya, gloria a Dios. Bendito seas, ahora y para siempre. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su sierva, porque ha mirado mi pequeñez. Las generaciones me felicitarán, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo y su misericordia llega a sus fieles de generación proclama. Mi alma, proclama.
hace proezas con su brazo, dispersa los soberbios de corazón.